Nyongkok ditu ada semut magarangannya. Ini muani kan bebas. Hijau adi. Nu bebas, botol Aqua ada adi. Ibu udah paham aja. Bapaknya kayak gitu. Nggih. Di botol cék, yén tiang sing main, Bu. Botol Mizone mainnya. Di botol Aqua besi. Bu. Sekel gong tiang paham nih. Oh, ulian tiang pikiran mesti jorok ini nih. Bu, nih tiang di rainan Tumpek Landep puniki pas purnama, wih, luar biasa. Makejang mabanten nyangihin nggo banten, banten montor, nyangihin kedis yang peteng itu koné ya. Bapak-bapak di malu, jangan nyangihin kedis nih, jangan nyangihin kedis nih gitu. Aduh. Ya, dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa maan pica, iraga semangat. Pas Tumpek Landep, ibi tanggal 1, lén bapak-bapak, ibu-ibu, kita mengulang kembali semangat nasionalisme. Tanggal 1 Juni memperingati hari apa? Hah? Ada nawang nih. Panca Sembah. Sing ada nawang, sing nawang. Tanggal 1 Juni memperingati hari lahirnya Pancasila. Pak, nah, tuh. Tuh. Tuh, makanya dah ngarit, mikirin masak, mikirin masih gimana perjuangan orang-orang tua zaman dulu. Mikirin ngubuh bang. Tadi banting nih. Cek. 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 Oh. Wih. Ditu kéné né, salonné dini. Wih. Né bol jani iraga apa ya, meningkatkan kembali rasa nasionalisme. Tiang kal magending. Nuning gendingan Garuda Pancasila. Nah, ayo, ibu-ibu gedé tuh. Aduh, sing nawang. Sing nawang. Ada né nawang. Ada siem nih cari jangkrik. Coba cak, cak magending. Coba lén itu barengin, barengin. Sarengin, sarengin gitu. Barengin nyanyi, magending, pang iraga inget kembali ke masa lalu gitu. Mengubah lagi, mengingatkan kembali rasa nasionalisme. Coba kerjakan magending nih. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi. Pancasila dasar negara. Rakyat adil makmur sentosa. Pribadi masih. Ayo maju, maju, ayo, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Tepuk tangan ya, anggon. Sira pesengan, Mbok? Ni Komang Rika. Komang. Nah, dia aku yang tenggal ya. Boleh minta WA-nya? Nggak punya WA, nggak punya HP. Tadi kadrok. Hah? Tuh ada demit aja kadrok seimbang loh. Tuh makanya jani tiang mengulas kembali nih, tiang ngaturang ayah ring Pura Segara. Tiang kini mengulas kembali bahwa manusia itu ada dua jenis, lén kal ke pura nih. Ada yang apa adanya, ada ané ada apanya. Tuh. Ané pertama, apa adanya, iraga ngiring Ida Sesuunan, ngiring Ida Sang Nah. Baterai habis ini, Pak. Ngiring Ida Sang Hyang Widi Wasa nunas ica mangda becik, mangda rahayu. Cek, cek. Nah, ada dua macam jenis manusia, lén kal nangkil ring ke pura, ada apa adanya, bin besik ada ada apanya. Lén apa adanya iraga tulus lan ikhlas ngaturang sesari ring pura ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lén apa adanya, weh, lén ke pura bawa méénci, bawa sepatu tinjek kini bawa jalan. Ada, ada. Apa adané? Bokoran apa adané? Apa? Ada keras, Bu, keras, Bu. Dulang. Di Wangaya sing ada né gitu-gitu. Wangaya se tiang. Lén Nusa, lén mungkin ya. Tuh makan. Eh? Pajegan tuh Indonesia. Ngapa pajegan bo liu, wah, nganti ke langit. Tapi lén sing tulus dan ikhlas percuma. Makanya dua manusia, dua jenis manusia tuh apa adanya dan ada apanya. Tuh makanya raga iling harus tulus dan ikhlas ngiring Ida Sesuunan, ngiring Ida Sang Hyang Widhi Wasa ngajepan mangda becik, mangda prasida. Tuh, béh jani bo tiang magending suba, menghibur suba, nganti sakitan bangkiang. Né pang nuning apa bin man tugas né uling Ratu Déwa Agung Istri né, paling mula bo cang tangkil malu né. Apa batak ngaé larang nasi, apa nasi goreng. Wah, katangkilan malu né Ratun titiang né. Apa bin tugas Ratun titiang niki? Sugra, Ratu Déwa Agung Istri, juaning titiang parekan sayang Ratu Déwa Agung Istri. Sampun ayat sayaga ngiring pamargin Ratu. Durus, durus medal Ratu Déwa Agung. Paman. Singgih, singgih Ratu. Sayaga, sayaga Paman. Gelah kal medal. Singgih durus Ratu Déwa Agung Istri, durus medal Ratu. Paman. Singgih, singgih Ratu Déwa Agung. Tunggu tiang Paman teka mai nangkilin gelah. Apa suba pragat gegaén Paman di duri? Ampura pisan titiang Ratu Déwa Agung Istri. Pawécanan Ratu Déwa Agung Istri sampun puput gegaén titiang Ratu. Dumogi titiang nunas sinampura Ratu Déwa Agung. Titiang nuning Ratu Déwa Agung kenyam-kenyem wénten napi Ratu Déwa Agung. Titiang jaga sikapan Ratu. Nah, amun kéto Paman, jani bangun Paman, bangun. Singgih, singgih Ratu Déwa Agung. Men kénkén bin jani tiang Paman. Kén Ratu. Ada ané kal nglamar tiang Paman. Sira Ratu Déwa Agung? Bahula Paman. Empu Bahula Ratu Déwa Agung. Uling Kediri Raja Ratu Déwa Agung. Wah, tiang nuning Ratu Déwa Agung. Lan nika Ratu Déwa Agung, Empu Bahula lakar nglamar Ratu Déwa Agung. Nah, niki patutné Ratu Déwa Agung sareng titiang nangkil ring Ratu Déwa Agung Lingsir, napi pawacanan Ida. Nah, durus, durus Ratu Déwa Agung. Nah, Paman. Sampun sayaga Ratu Déwa Agung? Sampun, Paman. Sugra titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Duaning titiang parekan Sang Hyang Ratu sareng Ida Hyang Ratu Déwa Agung Lingsir. Sampun ayat sayaga ngiring pamargin Ratu Déwa Agung Lingsir. Durus-durus medal Ratu Déwa Agung. Aduh, mijil. Mijil tu sira walunating dira. Mapan sang raksa ikanang raja busana. Mijil. Alon-alon, Ratu, alon-alon. Aduh, mangalih anak ibu gedé. Singgih titiang ibu. Adi ampun napi déwa nangkilan. Sugra titiang ibu, duaning wénten satria uling Kediri jagi nglamar titiang ibu. Bengol. Singgih, singgih, titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Tuh apa orang ajeng? Wénten satria uling Kediri Raja Ratu Déwa Agung. Empu Bahula Ratu Déwa Agung lakar nglamar Ida Anak Ratu Déwa Agung Lingsir. Wénten napi pawecanan Ratu Déwa Agung? Titiang jaga sikapan Ratu. Ngadeg, ngadeg. Dong mudiang, mara ada bani nglamar pianak mémé. Singgih titiang ibu. Mun kéngkén déwa. Demen déwa. Kén rununi. Demen ibu. Aduh, panak liak. Manusa nglamar. Tualuni. Ada pesen ni mémé kepining ibu. Singgih titiang ibu. Napi, napi nika Ratu Déwa Agung? Mémé ngelah pusaka. Ané madan nircaya lingga kelawan niscaya. Duh, pesan ni déwa ngédéng. Apa buin mangis? Singgih titiang ibu. Ingetang demi. Wayan. Singgih, singgih, titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Cai parekan gelah sayang. Singgih, singgih, Ratu. Jaga kuat pesakan mémé, déwa bangkan cicak. Singgih, singgih, Ratu Déwa Agung. Lang nika pawecanan Ratu Déwa Agung, titiang iring, Ratu Déwa Agung. Ada mengali. Singgih, titiang ibu. Siaga suba déwa jani. Runone ling Kediri Raja suba majalan. Lakar nglamar déwa. Sing déwa nyambat teken mémé. Mémé suba nepukin nyén tutunan. Ingetang tuayan. Singgih, singgih, Ratu Déwa Agung. Jaga pusaka mémé. Singgih, singgih, Ratu Déwa Agung. Titiang jaga sikapan, Ratu. Mémé muat. Singgih, Ratu. Durus, durus, Ratu. Alon-alon, Ratu Déwa Agung. sanggup ngiring titiang. Lan nika pawecanan Ratu Déwa Agung Lingsir, titiang jaga sikapan ngiring Ratu Déwa Agung Istri, jaga pusaka Ratu Déwa Agung. Nah, amun kéto Paman, jalan jani Paman ngiring. Singgih, singgih durus Ratu.